Kilo apor teng nangkepilidun thek apot. Jasemet ke pini nelitum la Central Committee atoi pen, J I Kathar atoi pensi a constituency tin ta metheng tomar rally kedun nangji pura pini ave nelitum la Borjan angkang along nelitum ta chepangrumsi, keso-se a workers mate klembangphu atum an bangphi an chingrumsi nelitum pini torch light program nelitum kedeng nangkok alamthe ke lalo. Ajak dingklui pen J I Kathar ke ta ilitum aphan chethanver. Mane PGR VGR alongle lake monit dolongle pu alam. Athe ke haladak ke jontu kepangreng adim, kenong kelong pangreng adim pu ilitum aphan thanbom. Lapen ladak ke alanglitum High Court pen order chevan-etlo, bonta council asor keklem thekthe, kindan de keman mi la non BJP asorkar atum keklem thekthe apot pini arni anta monit atum aphong aphong haladak kesung keboi keponang, kithi kejang keponang, kangchir kalang-it pen kadokave monit atum kachiru kacharnap manivang halaso adim kaiketa ning kangsam avedet, laso adim ajoine pen. Lasi la eviction se tik ke mane nelitum ning chepangsam un-e, lasi APHLC vangve tik ke eviction ta eviction selo, lasi non la Hemprek alam ta alangtum ningje sitame pini arni anta alangtum labangso alam pijun thekthe lapen separate voter list selam nangji puta non anta council asor klemkle, alangtum keklem ahilo ne, mate alangtum tangka dong kachudelo ne, kopilo ne non anta la keche kebi atum aphan kaphere aphon ketan keklem ahi ajoine si pini nelitum havartin pen amela APHLC atum torch rally mate thengtom operation nelitum klem nangkoklo. Lasi ilitum APHLC aphan pi ahetik mate APHLC council mate assembly along ta dodun tik ke labangso adim klem un-e pusi nelitum ning chethedamlo mate nelitum kroidamlo. Lasi J I Kathar mo arnisi alangli klemvekji pusi nelitum ning chethe pen nelitum pining ring tingko por ame chepeduji pisungsi nelitum ta ning kejangji mane ning kipung alam nelitum rat athengno nangchepaklanglo. Lasi alanglitum council asor keklem thekthe, klem un-e pu ke non an ke chinidaklo. Organization tin atum ta alangtum klemlo seta alangtum arjuji lapen klemkle non pun anta. Lasi nelitum non ke rong asor methang chongda chitilo atumsi nelitum labangso kachesong keklem nangkoklo. Ilitum aphan nangkerapji kali, nangklempiji kali, ilitum la Borjan angkang along, along along longle nangkejorpi, solar aphan chiri siri penerkep ta alangtum ejorpidetlo. Lapar tame halapu Langvoku athu ta Sainik School kebi pura chiri pharo phli alongle alangtum pidetlo. Lapen kethan ke kaita development puji. Ako non ta arju thulong solar project aphan ningkan aplo chiri pharo kethom haladak non Boldiyar pen pesurbom pusi nelitum arjulong. Lasi laso sorkar ke rat aphan kachinek asorkar. Ilitum aphan thangta nangklempi thekthe, thangta nangpejok thekthe, thangta nangrai thekthe, thangta development nangvanpi thekthe. Arnivang ta ilitum aphan nang alamthe abang development jumesen. Orunodoi puji, kopine a ration card, job card puji, PM Kisan puji sitame ilitum aphan ihi pen abang ke ilitum aphan ichithoksi kerot. Kepivir kepeman saide, lasi nelitum Borjan APHLC a-team pen nelitum ning oilaklo alanglitum aphan, lasi non ephong kevangji abang ke itum la APHLC aphan vote pira pihai ra J I Kathar High Assembly along alangli pedodunra alangli aron atang keklem pen itum Karbi Anglong aphan kepejokji aphan si nelitum tovar cholanglo. Lasi nelitum kaiketa alangli keklem kedam along nelitum arjapdun thipji lapen klemdun thipji lapen nelitum alangli kemang akam chunche tik ke neli alangtum alongsi dodunji. Lasi neli lamthe pu-an avelo. Bill la district hini ajak dingklui pen long demanding autonomous state aphuthak 244 article pini loi ke anta BJP a-government atum Karbi Anglong arat aphan kasalak jut un-e pleng un-e. Laso akari pini lake ta paplengpe, laso apotsi pining ave torchlight procession ta nelitum laso aphuthak Central Committee a-direction pen nangpi pen nelitum laso ta kedenglo. Lasi non pini arni kopi apotsi Karbi Anglong arat atum kar-i ahemprek kepachunji pu alangtum bara batai batai Central Government pen Rajnath Singh kevang hui tame Karbi Anglong ba hill area abangke small state agenda abangke do pu pini lake ta pi apotsi small state agenda abang pini lake ta Central Government atum pachunchedetlo. Laso akari abangke pini lake nelitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao, NC Hills, Karbi Anglong laso arat abangke tene un-e lapen aron ta do, laso abang nangpa implement pivek nangji pusi nelitum pining ave torchlight procession ta laso kedeng ponlo.